Hayırdır memur bey? Caner Sütçüler adında bir adamı arıyoruz. Bu hastaneye getirilmiş olabilir. Caner Sütçüler. Evet, acildeydi. Güzel. Onu hemen görmemiz gerek. Buyurun. Elemanı bulduk. Hastanın durumu ciddi. Ameliyata alınacak. Hemşire hanım, siz hastanın yerini gösterebilirseniz. Ne oldu? Polislerle bir adam geldi. Hadi gidelim. Doktoru duymadın mı sen? Ha? Ölürsün. Onların eline düşersem de ölürüm. Hadi sök şunları. Sök. Adli vaka tutanağı verir misin oradan? Buyurun şefim. Memur bey, burayı imzalayacaksınız. Hadi. Çabuk sök şunları. Beyefendi, beyefendi ne yapıyorsunuz? Beyefendi ne oluyor? Çıkar mısınız buradan? Hastaları bu şekilde rahatsız edemezsiniz. Beyler sakin olun. Ben buradayım, bakıyorum işte. Elbette memur bey. Hemşire hanım, siz de artık hastanın yerini gösterirseniz bize, ikinci kez elimizden kaçırmayalım bu suçluyu. Sakin olursanız beyefendi, yerini göstereceğiz. Sakin. Onur, hasta nerede? Gökçe, burada yatan hastayla arkadaşı nerede? Görmedim de daha 2 dakika önce buradaydı. Nasıl ya? Bakın söyledim size. Oyaladınız bizi. Ne biçim konuşuyorsunuz öyle? Oyalamak ne demek? Memur bey, bakın bu adam çok tehlikeli. Çıkar Aynı mısınız zamanda şuradan? Çıkar mısınız ciddi bir şuradan? hırsız. Beyefendi hastanedeyiz. Bu şekilde davranamazsınız. Arkadaşım, bu adam soyguncu. Çalıştığı şirkette ne kadar para varsa hepsini alıp kaçmış bir hırsız. Burası hastane. Bu şekilde davranamazsınız. Çıkar mısınız lütfen? Memur bey, Arkadaşlar daha fazla zorluk çıkartmayalım lütfen. lütfen. Hasta nerede? Şefim vallahi billahi bilmiyoruz. Nasıl bilmiyorsunuz ya hastanın yerini? Bektaş, gidiyorsunuz, dolaşıyorsunuz, bakıyorsunuz nerede diye. Sen de Gökçe. Sen nereye? Çabuk. Hastayı buluyorsunuz hemen. Dayan Caner, dayan. Gözünü seveyim, dayan. Caner. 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 Yardım edin. Ömer hocam, kaçan hasta acilde. Memur bey, bir şey oluyor. Beyefendi. Beyefendi. Duyabiliyor musunuz beni? Beyefendi. Nedir durum? Bilincini kaybetti. Vital bulgular? Tansiyon 80'e 40, nabız 130. Ateş 40 derece. Tamam, hemen ameliyat almamız lazım. Turgut Hoca'ya haber ediyorum ben. Tamam. Bir dakika. Ne oluyor, nereye? Bakın arkadaşlar, ben avukatım. Bu adam bir soyguna karıştı. Burada hemen ifadesinin alınması gerekiyor, lütfen. Beyefendi siz ne diyorsunuz? Adam sepsiz şokta. Ne ifadesi? Arkadaşım, hakkında şikayet var diyorum ya. Kaçma şüphesi var. Ya sizin ağzınızdan çıkanı kulağınız duyuyor mu? Adam sepsiz şokta. Ölmek üzere. Bir çekilir misiniz beyefendi? Adam burada ya. Adam sessiz. Hey, sakin. Sakin. Burada yetkili siz misiniz? Evet benim. Bakın lütfen bu... Çekilin. Sonra ne yapıyorsanız Hemşire hanım, yapın. bir dakika bekler misiniz? Bu adam bir hırsız.
Söylendiği gibi ameliyattan sağ salim çıkamazsa ben bunun ifadesini alamam. Suç ortaklarını bulamam. Lütfen yapmayın. Doktorun dediğini duymadın galiba. Diyor ki adamın bilinci kapalı. Sor bakalım cevap verecek mi? Bir dene. Bakın sonradan başınıza iş açılır. Bir soyguncu için kendinizi yakmayın lütfen. Hemen de tehdit. Senin bu yaptığına ne deniliyor biliyorsun değil mi? Tıbbi tedaviye müdahale. Avukat. Sen nasıl avukatsın? Doktor bey haklı. Çıkalım isterseniz. Hadi. Bir dakika. En azından bu adamın ifadesi alınsın. Bunlar birlikte kaçmaya çalıştılar. Ben bir şey yapmadım. Kendi gitmek istedi. Engel olamadım. Sen de bizimle emniyete gel, senin de ifaden alınacak. Sen de insanları daha fazla meşgul etmeden dışarıya çıkın. Gel bakayım sen. Karıştırılmış ringel laktat hazırlayalım. Pump cihazıyla beraber saatte 10 santimetre küp damla damla vereceğiz. Tamam hocam. Vital bulguları nedir? 70'e 40. Zar zor dayanıyor. Başlayalım mı? Başlayalım. Onur ne yapıyorsun? Hocam Hakan Hoca ameliyatı kaydetmemi istedi. Başlayalım artık Ömer hocam. Tabii. Bisturi. Müdürüm çok iyi gördüm sizi. Sağ olun Leyla hocam. Teşekkür ederim. Şimdilik terlik istirahatindeyim ama sahalara dönmeme çok az kaldı hocam. Çok tarz olmuşsunuz. Hocam yani her şartta tarzımızı korumak zorundayız değil mi? Sonuçta işimizin başındayız hocam. Doğru. İyi kolay gelsin. Teşekkür ederim size de. Sağ olun. Durum biraz karışık. Hayır efendim, merak etmeyin. Göz açtırmıyoruz. Yine ne oluyor burada ya? Ha? Ya arkadaş 2 gün yattık. Ortalık yine karışmış ya. Ne olacak müdürüm? Hastane burası. Polis de gelir. He Bektaş sen bu kafayla git Bektaş. Bu kafayla git. Sür bu tarafa bu tarafa. Evet. Evet ameliyata alındı. Ya çıkar çıkmaz ben düzgün bir ifade vermesini sağlayacağım. Hayır hiçbir yere gidemez merak etmeyin. Tamam. Tamamdır. Enflamasyon sadece perforasyon alanı içinde. Divertikülit değil mi? Hayır değil. Kesin travma kaynaklı oldu. Öldürülesiye dövülmüş. Neden bu haldeyken hastaneden kaçmaya çalıştığı anlaşılıyor. Bağırsak dizeksiyonu var. Uçtan ucu anastomoz yapacağım. Ömer hocam, kan değerleri düşüyor. 2 cc nöroprefin hazırlayalım. Tamam. Hasta septik şoka girmek üzere. Biraz acele etmemiz gerek. Tamam. C alabilir miyim? Cia. Numune. Ilık salim. Gel. Gel Leyla Hoca. Bugün 2 hastamızı tehdit etmişsiniz. Tehdit mi? Odalarına girip üzgün olmaları gerektiğini söyleyip yemek yedikleri için onları suçlamışsınız. Sizin yüzünüzden birçok insan öldü diyerek görev tanımınızın dışına çıkmışsınız.
Bülent hocam sizce ben böyle bir şeyi durduk yere yapmış olabilir miyim? Hanımefendi ki kendisini ve ailesini Yalçın hocam da Erol Bey de çok iyi tanır. Yalan mı söylüyor? Peki ben mi yalan söylüyorum? Leyla Hoca, duygularınızın mesleğinizin önüne geçmesine izin vermemeliydiniz. Bir doktor sadece ve sadece doktorluk yapmalıdır. Tamam, bir yanlış yapmışsınız. Şimdi lütfen hasta yakınından özür dileyin, bu işi tatlıya bağlayalım. Siz ne diyorsunuz ya? Leyla Hoca, hasta yakınından özür dileyin lütfen diyorum. Hayır, özür falan dilemeyeceğim. Tamam, aşırı duygusal davranmış olabilirim. Kendilerinin sebep olduğu kazayı onlara yeniden hatırlatmış olabilirim. Ama özür falan dilemeyeceğim. Leyla Hoca, hasta yakınından lütfen özür dileyin. Ya şu anda buradan çıkıp gitseler hiçbir sağlık sıkıntısı yaşamayacaklar. Burada kalmak için bahane arıyorlar çünkü çıktıkları anda polis peşlerine düşecek. Lütfen onlardan hasta yakın diye bahsetmeyin çünkü hiçbir şeyleri yok. Yeter artık bu kadarı fazla. Hastaneniz tam bir facia. Hem kendisi hem çalışanları 5 para etmez. Hanımefendi lütfen sakin olun. Buyurun oturun. Buyurun oturun. Lütfen. Ben de uzun zamandır burada değildim. İşleri toparlamaya çalışıyorum. Lütfen kusurumuza bakmayın. Leyla Hoca siz de artık uzatmayın. Dileyin şu özrünüzü. Kapansın bu tatsız mevzu. Ben özür falan dilemeyeceğim. Bana karşı mı geliyorsun? Söyleyecekleriniz bitti galiba hocam. İyi günler. Leyla Hoca. Affedersiniz. Leyla Hoca. Ya böyle şey gibi dersen halimiz ne olur hiç düşünmüyor musun? Ya bu kadın çok önemli ve varlıklı bir iş adamının karısı. Ne olmuş yani? Ya senin gerçekten dünyadan haberin yok. Ben seni düşünüyorum. Uğraşır durur, düşmez yakandan. Zaten sicilin de kötü. Hastanenin de adı çıkar. Ya altı üstü bir özür dileyeceksin Allah aşkına. Bülent hocam, mesleki yanlışlarım olabilir. Sicilim de bozuk olabilir ama karakterim değil. Özür falan dilemeyeceğim. Leyla bu dünyanın düzenine ayak uyduramazsan hiçbir yere gelemezsin. Gelemiyorsun da zaten. Ben böyle iyiyim. Bir kez yaparsan gerisi gelir. Yarın sabaha kadar yazılı özrünü bekliyorum. İşte o kadar Leyla Hoca. Hanımefendiciğim çok özür dilerim. Senin bu kan alma işi büyümüş sanırım. Benim şu ana kadar büyümeyen herhangi bir işimi gördün mü sen? Ne oldu? Sende de bir şey var sanki. Ya Leyla, Ömer sana annesinin hangi hastanede kaldığını söylemişti. Söyledim ya, Murat Poyrazlı. Ne oldu? Bir şey mi oldu? Ben o sana bahsettiğim arkadaşımla konuştum. Annesi o hastanedeymiş. Yani bu sabaha kadar. Bu sabah Gümüşok'a geçmiş. Gümüşok'a mı? Evet. Hatta Ömer kendisi halletmiş işlerini. Nasıl ya? Neden bana yalan söyledi o zaman? Hem zaten kim var ki orada? Kim bakacak annesine? Ya sen onu da biliyorsun. Doktoru kim? Yalçın Hoca'ymış. Ya dur şey yapma hemen. Gel güzelce konuşalım. Sana da yapayım. Yer misin? Murat bana doğruyu söyle. Sizin tarafa mı geçti? Hayda. Hayda mayda deme Murat. Söyle. Ya ne tarafmış abi ya? Sizin taraf, bizim taraf. Ben geldim burada işimi yapmaya çalışıyorum. Beni bir salın artık. Hem öyle olmuş olsa seninle bunu niye paylaşayım ben? Demek ki sabah bana o yüzden öyle ters ters konuştu. Ya dur, sinirle saçma sapan bir şey yapma. Bekle, dur. O yüzden hava almaya çıkıyorum zaten. Bir yedirmediniz ya. Anne! Anne! Kızım. Anne! Ne oldu? Yaşıyor değil mi babam? Yaşıyor annem, yaşıyor annem, yaşıyor. Kızım, o zaman niye ağlıyorsun? Ne oldu anne? Benden bir şey mi saklıyorsun? Ne oldu söyle. Kızım, babanın ayağı... babanın sağ ayağı dizinden aşağı artık yok. Ne? Nasıl? Kim yaptı?
Sarhoşun biri. Baban çalışırken arabanın altına almış, sürüklemiş kızım. Benimle geliyorsun. Sen hala ne yapıyorsun burada? Hadi yürü, ilaç alacaksın. Nereye? Gidince görürsün. Hop boynum, boynum. Tut şununla. Bak bana bir şey olursa sonun olur. Kanka geliyorum hemen. Zaten ilaç verdim demiştin. Bu neyin ilacı şimdi? Bu ne şimdi? Bak şu insanlara. Sebep olduklarına bak. Hangi tazminat geri getirir gideni? Keşke morga inebilsek de sana ölüleri de gösterebilsem. Bak, iyice bak. Neye sebep olduğunu anlamak için iyice bak. Zengin bir ailen var. İstediğin her şeyi elde edebilirsin. Ama vicdan parayla satın alınabilecek bir şey değil. Ve herkese, hepimize lazım. Bunu öğrenmen gerek. Çocuk değilsin. Ne oluyor burada? Oğlum, ne oldu sana? Sen benim oğlumu nasıl üzersin? Bana vurdunuz. Ne yaparsın? Dava mı açarsın? Koş hemen dava aç. Oğlumun gözünden akan bir damla yaşın neye mal olduğunu öğreteceğim sana. Sert kayaya çarptın kızım. Ya siz ne kadar utanmaz insanlarsınız ya. Asıl utanmaz sensin. Yaptığınız hiçbir şeyin sorumluluğunu almıyorsunuz. Yaptığınız hiçbir şey yüzünüzü kızartmaya yetmiyor. Ne diyorsun sen ya? Asıl karşıma geçmiş pişkin konuşan sensin. Tamam yeter, bu mesele uzadı artık. Siz beni darp ettiniz ve ben de sizi dava edeceğim. Ve hiçbir şekilde anlaşma yoluna gitmeyeceğimi bilin. Süründüreceğim ben seni. Benimle uğraşmanın ne demek olduğunu anlatacağım ben sana. Sefil seni. Hadi Bektaş. Hadi. Hakan hocam. İhsan sen niye odanda değilsin? Hocam acilen Turgut Hoca'nın odasına gelmez gerekiyor. Leyla Hoca'nın başı dertten kurtulmuyor hocam. İyi hadi. Hadi Bektaş gidelim hadi. Evet. Leyla Hoca hasta ve hasta yakınına sarf ettiği sözlerle sınırı aştı. Kendisine defalarca özür dileme şansı verildiği halde özür dilemeyi reddetti. Böyle bir tavrı kurum olarak kabul edebilmemiz mümkün değil. Bu kadar işimin gücümün arasında böyle bir mevzuyla uğraşıyor olmak inanın çok saçma. Yani gençtir dedim, cahildir dedim, affedeyim dedim. Fakat sonra düşündükçe sinirlerim iyice tepeme çıktı. Önce izinsiz kan alma hikayesi, şimdi de bu olay. Vallahi yanlış bir durum olmuş olmalı. Peki neden? Yani neden benim oğlum hasta yatağından kaldırılıp korku ve endişe içerisinde hiç bilmediği, hiç istemediği bir yere götürülüyor? Üstelik bu tedavinin bir parçası olamayacağına göre. Nedir? Ben bir özür bekliyorum. Leyla Hoca. Hanımefendi özür dilemen gerektiğini söylüyor. Nasıl hocam? Hanımefendi diyorum işte özür dilemen gerektiğini söyledi. Asiye bu kadın. Nazi buna doktor falan olmaz. Demek özür dilemiyorsun. Efendim öncelikle şunu söyleyeyim. Tabii bu benim kendi şahsi fikrimdir. Asıl sizin Leyla hocamızdan özür dilemeniz gerekiyor.
Hakan Hoca yani sen de yangına körükle... Bülent Hocam, sevgili hastanemizin başhekim yardımcısı. Duymadınız galiba, bakın ne diyorum ben. Leyla hocamız bu kadın tarafından darp edildi. Bu kadın Leyla hocamıza tokat attı. Özür dileyecek. Yok artık. Ağzınızdan çıkanı kulağınız duyuyor mu sizin? Hanımefendi, sen bir sağlık çalışanına şiddet uyguladın. Sen beni duyuyor musun? Tokat falan ne diyorsunuz? İftira artık bu. Tamam, o zaman gidelim güvenlik kameralarının görüntülerine bakalım. Orada her şey var. Olacak olanı söyleyeyim. Leyla Hoca sana dava açacak ve biz bütün hastane personeli olarak bu davanın takipçisi olacağız. Rezalet bu. Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Dalga geçer gibi bir halim var mı? Olaya böyle bakıyorsak tamam. Kanun karar versin. Ama şunu bilin ki hem bu doktoru hem sizleri rezil etmeden benim gözüme uyku girmez. Öyle mi? Polisler geliyor. Biz ifademizi veririz. Gerekirse o görüntüleri de veririz. Ha, onun dışında dersiniz ki işte yok ben galiba yanlış bir şey yaptım. Bu saçma sapan şikayetimi geri çekeyim. Leyla Hoca'dan da kesinlikle özür dileyeyim. İşte o zaman belki Leyla Hoca'ya sorarız. Onun da izni olursa biz de davayı açmaktan vazgeçeriz. Yok öyle bir şey olmaz. Yok. Tokat varsa? Nasıl ya? Hanımefendi, bakın ben ne diyorum? Gücünüzü kullanarak insanların hayatını kurtarmaya çalışan, üstelik canı pahasına çalışan bir doktoru hor göremezsin. Onu darp edemezsin. Ona şiddet uygulayamazsın. Anladın mı? Bu bir. İki, senin o güzeller güzeli oğlun alkollü araç kullandı ve onun yüzünden kaç tane insan, kaç tane araç o kazaya karıştı biliyor musun? Saydın mı hiç? Kimin haklı olduğu ortada. Evet, özrünü bekliyoruz. Özür dilerim. Hanımefendi, sesinin ne kadar gür olduğunu biliyoruz. O koridorlar çok güzel yankılandı zamanında. Hadi şöyle yüksekten bir gir bakalım bir. Özür dilerim. Duyamadım. Özür dilerim. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Vaktinizi aldık. Dur bir dakika. Niye sırıtıyorsun? Hocam çünkü ilk kez benim tarafımı tuttunuz. Bu beni öğrenciniz olarak gördüğünüz anlamına geliyor. O yüzden de mutluyum. Nasıl vardın bu kanıya? Öğrenciniz değil miyim? Burası bir üniversite değil. Burası bir hastane. Ben senin hocan değilim. Ve biz hepimiz bu hastanede çalışan cerrahlarız. Hocam. Siz beni öğrenciniz olarak kabul etmeseniz de ben size hocam olarak görmeye devam edeceğim. Bundan sonra hastalarına artık tarafsız yaklaş. İyi ya da kötü. Hiç fark etmiyor. Onlar senin için sadece bir hasta olarak kalmalı. Tamam mı? Bunu unutma. Aklımda tutacağım. Ben çok özür dilerim. Ben gerçekten çok özür dilerim. Bakın ben çok özür dilerim sizden. Özür dilerim. Beni affedin ne olur. Tamam dışarı alayım. Gerçekten çok özür dilerim. Lütfen dışarı alayım. Ne olur affedin beni. Ne olur. Çocuğum gel tamam biz gidiyoruz. Gerçekten çok özür dilerim. Oğlum çocuğum gel bak odana gidelim. Hadi gel. Tamam. Yürü gel hadi gel. Gel. Tamam evladım gel. Gel hadi.
Hadi. Efendim? Alo merhaba. Ameliyattan çıkan hastayı birazdan yoğun bakıma alacağız da boş yatak varsa ayarlayabilir misiniz? Mümkün değil. Bütün yataklar dolu. Hocam yatak yokmuş ama. Hibrit'i alırız. Olur mu ki öyle? Olur olur. Ben de başında beklerim. Durabildiğim kadar merak etmeyin hocam. Hazırlayın lütfen. Tamam. Hibrit ameliyathaneye hazırlayın o zaman oraya geliyoruz biz hemen. Numuneyi de hemen patolojiye gönderelim. Tamam Ömer Hocam. Onur, patolojiye gidecek hemen. Sonuçlar çabuk çıksın. O zaman son işlemleri yapıp hastayı taşıyın lütfen. Peki. Tamam hocam. Daha iyi misiniz? İyiyim. Ama doktorum nerede hiç uğramıyor. Hakan Hoca'nın hastası vardır. Sen de kayboldun ortadan. Birdenbire hepiniz dağıldınız. Bıraktınız beni burada. Hiç olur mu öyle şey? Ben de ameliyattaydım. Tıpkı babanın gençliği gibisin. Arı gibi çalışkan. Yormayın lütfen kendinizi. Ya şu doktor bu. Çağır da gelsin bir baksın bana. Şu ameliyatı da bir türlü olamadım. Neyi bekliyorum anlamadım ki. Hakan Hoca sizin için en iyisini düşünmüştür. Hiç merak etmeyin. Onur, kan gazı çalışalım. Hemen hocam. Durumu pek iç açıcı gözükmüyor. Vital bulguları ne? Tansiyon 80'e 40, nabzı 130. Son norepinefrin dozu? Dakikada 20 santimetre küp. Tamam, 2 katına çıkaralım. İdrar çıkışı var mı? Yok. Tüm testleri yenileyelim. AKG analizi geldi mi? Şimdi geliyor. Gökçe, şunu al. Hocam geldi, buyurun. Evet, asitozla ciddi. 3 ampul sodyum bikarbonat verelim. Selim. Ailesi burada mı? Hayır hocam. Tamam. Bu gece kritik olacak, haber verelim. Gökçe sen de. Tamam hocam. Şunu al. Sen nasıl hala buralarda gezinebiliyorsun? Bakın, iş yerimdeki kamera kayıtlarından soygun saatinde orada olmadığım ispatlandı. Yine söylüyorum, ben yapmadım ama Caner de yapmadı. O gece bana geldiğinde mahvolmuştu. O yapsa bana niye gelsin ya? O aramayacak biri değil. Onun mesai saatleri içerisinde soygun oluyor ve kendisi uyuyor. Nerede görülmüş güvenlik görevlisinin horul horul uyuduğu? Gündüzleri de çalışıyordu çünkü. Çok yoruluyordu. Sizin işi de zar zor buldu zaten. Ya insan bu haldeyken ekmek yediği yere ihanet eder mi? Yapmayın ne olursunuz ya. Ameliyattan çıkar çıkmaz onunla konuş, ikna et. Bu parayı çalan adamların isimlerini vermezse bütün suç üzerine kalacak. Sana gelince söylediklerimizin dışına çıkarsan canın yanar. Böyle doktorların dibinde dolaşmak da yok. Biz ne kadar uzaksak sen de o kadar. Eğer suyu bulandıracak bir şey yaparsan o suda ilk sen boğulursun, unutma. Şimdi kaybol. Hastanın durumu kritik. Ameliyat kötü mü geçti? Hayır, ameliyat başarılı geçti. Ama peritoneit kaynaklı septik şok geliştirdi. Çünkü hastanın ağır karın içi enfeksiyonu var. Ne öngörüyorsunuz peki? Şimdilik vazopresör ilaç veriyoruz. Ama tansiyonu böyle düşmeye devam ederse iç organlar zarar görebilir. Ve hastayı kaybedebiliriz. Ama ameliyattan çıktığına göre en azından ifadesini aldırabiliriz. Hayır, aldıramazsınız. Hala bilinci kapalı. Ne zaman kendine gelecek? Bunu söylemek zor ama önümüzdeki 12 saat kritik. Kritik derken neyi kastediyorsunuz? Her an her şey olabilir. Ölüm ihtimali yüzde kaç? Buna şimdilik cevap veremem. Ama yaraların sebebi dışsal şok. Dışsal şok derken? Yani basitçe söylemek gerekirse hasta dayak yemiş. Hem de morlukların yerine bakılacak olursa bir kişi tarafından değil,
Birkaç kişi tarafından. Muhtemelen bir yerden kaçarken böyle bir şeye maruz kaldı. Belki kaçarken yere düştü. Vurdu bir yere. Hayır. Düşmeyle olacak şey değil. Yani geçmişten gelen bir rahatsızlığı olmuş olamaz mı? Bu işe girerken verdiği sağlık raporlarına baktıralım hemen. Beyefendi hastalıkla olacak şey değil bunlar. Yani o zaman geriye tek bir seçenek kalıyor. Suç ortakları. Yani tamam elimizdeki tek şüpheli o. Ama biz bu soygunu tek başına yapmış olabileceğine inanmıyoruz. Muhakkak birilerinden yardım aldı. Kendi aralarında anlaşmazlığa düşünce bunu hırpaladılar, attılar bir köşeye. Yani ben bu ifadenin peşinden bu yüzden koşuyorum. Ya tek derdim olay aydınlansın. Yalçın. Ha. Hoş geldin. Hoş bulduk. Geç lütfen. Yüzünü gören cennetlik. Demek bir sorunumuz olmasa yıllarca görüşemeyeceğiz. İşler güçler biraz yoğunuz doğru. Sen de aynı şekildesindir. Aslında öyle. Gereksiz bir sürü şeyle uğraşmak zorunda kalıyor. Telefonda anlatılmayacak kadar önemli bir mevzu. Galiba bununla alakalı. Ha? Aslında öyle Yalçıncığım. Bizim babadan kalma eski bir şirket var. Geçen cuma orada bir hırsızlık olayı, daha doğrusu soygun oldu. Geçmiş olsun. Umarım büyük bir kayıp yoktur da ben ne yapabilirim? Gece bekçisi soygun olurken uyuduğunu söylüyor. Haberi yokmuş. Artık kim inanırsa. Sonra ortadan kayboldu. Bizimkiler buldu. Şimdi Uluçınar'daymış. Fakat oradakiler bizim arkadaşların çalışmasına engel oluyorlarmış. Buraya kadar anlattıkların normal geliyor. Ama bana söylemediğin, bilmediğin bir şey olmalı. Adamın durumu iyi değilmiş. Dışsal sebeplerden dolayı ölebilir diyorlar. Büyük ihtimalle diğer soyguncularla anlaşmazlığa düştü. Dövüp bir kenara attılar. Bu da bize patlayacak. Sonuçta sizin sağlık grubu. Bir el atarsın diye umut ediyorum. Aslında Erol Bey'i de arayabilirdim bunun için. Yok. Beni aramakla iyi yapmışsın. Böyle konularda Erol Bey'i rahatsız etmeye, meşgul etmeye gerek yok. Benden ne istediğini anladım. Merak etme. Bu konuyu hızlı ve sessiz bir şekilde halledeceğiz. İnsanın senin gibi dostlarının olması çok güzel. Hislerimiz karşılıklı. Şimdi kalksam anca yetişirim toplantıya. Bir kahve içseydin. Başka sefere Yalçıncığım. Tekrar sağ ol. Aklın kalmasın. Allah. İnşallah Erol Bey öğrenmemiştir. Yoksa bittim ben. Bittim. Buyurun Yalçın Hocam. Ben de tam sizi arayacaktım. Sus ve beni dinle. Tamam Yalçın Hocam. Dinliyorum. Oraya bir hasta gelmiş olmalı. Hırsızlığa karışmış. Evet, evet. Ameliyatını kim yaptı? Bilmiyorsun değil mi? Neyi bilirsin ki? Seni oraya niye gönderdim ben? Yalçın Hocam. Ben bugün bir tane ameliyat vardı. Onu da Ömer yaptı. Yani ben hırsızlık olduğunu bilmiyordum. O yüzden şey ettim. Ömer ha? Güzel, güzel. Hakan olmasın da. O zaman oraya gelmeme gerek yok. Hasta uyanınca beni hemen haberdar ediyorsun. Evet hocam. Bak, geçen seferki gibi olmasın. Bu adam bizim için önemli. Erol Bey'in de benim de önemsediğim birisi. Dostlarımızın mağduriyetini hızlı ve sessiz bir şekilde halletmemiz gerekiyor. Erol Bey'in haberi olmadan bu işi çözmemiz gerekiyor. Üst tetkikler için Gümüşok Hastanesi'ne naklini yapacağız. Artık ifadesini de burada verir. Anlaşıldı Yalçın Hocam. Benim size bir şey daha söylemem lazım. Erol Bey bugün hastaneye geldi. Acilden girmiş. Kalp çarpıntısı yaşamış. Tansiyon da yükselince kalp spazmı geçirmiş. Ne diyorsun sen? Yalçın Hocam merak etmeyin. Şu anda gayet iyi. Durumu stabil. Bunu bana şimdi mi söylüyorsun sen?
Yalçın hocam işte onu söylemeye çalışıyorum ya. Yani tam size söyleyecektim. Siz benden önce davrandınız. Bak Erol Bey'in yanında muhakkak birisi bulunsun. Yani koymaya çalıştım hocam. Koymaya çalıştım ama Hakan herkesi dışarı çıkarttı. Ama Berk içeride, yani bütün bilgileri ondan alıyorum. Sen şu ameliyatta olan hastanın durumunu takip et. O da önemli. Oraya geliyorum. Beceriksiz herif. Buyurun. Evet efendim. Hala uyanmadı. Henüz bilinci açılmadı. Doktor bey size gereken bilgiyi verdi diye biliyorum. Hala niye buralarda dolanıyorsunuz? Adam ölebilirmiş. Ama siz merak etmeyin, biz başındayız. Ayrılmıyoruz. Merak etmedik de çözebildiniz mi? Bundan sonra biraz merak edeyim dedim ve beceremediğinizi becerdim. Eski bir dosta rica ederek olayı en tepeden çözdüm. Transfer edilecek. Size sevk için bir rapor ayarlanacak. Bu sırada algılarınız açık olsun. Ama pek göze batmayın. Emeğimi berbat etmeyin yeter. Tamamdır efendim. Polis ilgileniyor artık olayla. Siz ne arıyorsunuz burada? Niye geziniyorsunuz? Siz bu konulara kafanızı yormayın artık doktor. O iş bitmiş. Bir şey mi oldu? Neden bana yalan söyledin? Ne yalanı? Ömer, beni aptal yerine koymaya çalışma. Annen Gümüşok'taymış, doktoru da Yalçın Hoca'ymış. Niye sakladın? Ömer, cevap versene. Yoksa sen de mi o tarafa geçtin? İşte bu yüzden sakladım. Ömer, ne diyorsun? Bana kelime oyunu yapma, açıkla. Kelime oyunu yapmıyorum, yalan mı? Zaten herkes birbirinden şüpheleniyor burada. Öyle bir ortam var nedense. Senin bile ilk aklına gelen şey bu. Başkası ne düşünmez? Yalan söylememiş olsaydın ilk sorun bu olmazdı. Ya tamam. Ya kimseye söylememeni, kimseye güvenmemeni anlıyorum ama bana neden güvenmedin? Süreçten benim de haberim yoktu ki. Neyi nasıl düşüneceğimi ben de şaşırdım. Hakan Hoca ile Yalçın Hoca'nın arasında bir savaş var ve bu savaşta ben de annemi ölümden kurtarmaya çalışıyorum. Söyle bana, ne yapsaydım ben? Her ne yaptıysan keşke birlikte omuz omuza yapsaydık. Bak, sana yalan söylediğim için özür dilerim. Tamam mı? Zaten geldiğimde söyleyip söylememek arasında kaldım. Hatta söyleyecektim de. Neden fikrini değiştirdin peki? Çünkü gelir gelmez Hakan Hoca çağırdı. Bu Erol Bey'in olaylarından sonra ameliyat öne çekmeyi düşünüyormuş. Bir ekip kuracakmış ve orada beni de düşündüğünü söyledi. Bunu teklif mi etti? Yani bir ekip kuruyor ve çağırıp konuşuyor, öyle mi? Evet. Ben de şaşırdım. Bir anda öyle bir şey söyleyince. Biliyorsun hepimiz için çok önemli bir ameliyat bu. Bilmez miyim? Merak etme, seni de kesin çağıracaktır. Konuşacaktır. Aramızda kalp damar cerrahi uzmanlığı olan bir tek sen varsın. Umarım. Neyse sen şimdi beni düşünme. Anneni düşün.
Şimdi anladın mı neden kimseye söyleyemediğimi? Yalçın Hoca'nın lafı geçtiği an Hakan Hoca siler beni. Onların tarafına geçtiğimi düşünür. Tamam. Sen söylemeden ben kimseye söylemem. Merak etme. Murat'ı da kimseye söylememesi için sen tembih edersin. Ederim. Sevgili ekip arkadaşlarım, Erol Bey'in ameliyatının bizim hastanede yapılacak olması hepimiz için büyük şans, onu söyleyeyim bir kere. Ya bize ne faydası var be müdürüm? Ya Onur'um, büyük resme bak, büyük resme. Küçük adam olma ya. Ya müdürüm sen hep böyle diyorsun da ben eski huzurlu günlerimizi çok özledim bak yemin ediyorum. Ne yalan söyleyeyim, ben de öyle. Ya gençler, yılgınlığa düşmeyin ya. Yılgınlığa düşmek size hiç yakışmıyor vallahi ya. Ya büyük ameliyata odaklanın diyorum ya. Büyük ameliyata ya. Acaba ameliyata Hakan Hoca'yla kim girecek? Berk Hoca kısa zamanda Hakan Hoca'nın gözüne girmeyi başardı. Bence şansı çok yüksek. Ömer Hoca dururken. Bence hiç sanmam. Ömer Hoca bütün gün Hakan Hoca ile didişmiyor mu? Evet ama bu işler böyle olur, benden söylemesi. Hadi bakalım arkadaşlar, bu kadar dedikodu yeter. İşinizin başına. İhsan, sen ne yapıyorsun? Senin dinlenmen gerekmiyor mu? Bektaş, gel yavrum sür arabamızı. Mine başhemşirenin heyheyleri üstünde yine. Gidelim buradan yavrum haydi. Bir an önce gidelim buradan. Hala manyak kadını mı düşünüyorsun? Yani ben onu nasıl dövmedim diye tabii içimden geçirmiyor değilim de. Şimdiki sıkıntım o değil. Erol Bey'in ameliyatını mı düşünüyorsun? Hakan Hoca Ömer'le konuşmuş ekip için. Ne var bunda? Ekip çalışmalarına başlamış demek. Bu seninle konuşmayacak anlamına gelmiyor ki. Ama konuşacağı anlamına da gelmez. Erol Bey'in ameliyatı yarın mı? Hakan Hoca ekip çalışmalarına başlamış. Hemen düşürme kendini. Sen de adaylardan birisisin. Aslında ilk ben gelmeliydim aklına. Kalp damar uzmanlığı gören benim sonuçta. Ama işte o kadar fazla hata yaptım ki. Gel. Hocam, tahlil sonuçları çıktığında haber verin demiştiniz. Sağ ol. Erol Bey'in durumu nasıl? Durumu stabil, dinleniyordu. Hocam, Erol Bey'in kanında onun kullandığı ilaçlardan farklı bir madde var. Nasıl aldığını bilmiyorum ama onu öldürmeden telaşlandırmak için birebir. Şans eseri olduğunu da düşünmüyorum. İşin içinde işini iyi bilen biri var, o kesin. Bakın, bu madde çarpıntıyı tetiklemiş. Zaten bünye zayıf düşmeye başladığı için de çarpıntı kalp spazmına dönüşmüş. Teşekkürler Berk Hoca. Hocam, ameliyatta pilleri mi değiştireceksiniz? Yani yapay kalpteki sorun nedir tam olarak? İlgileniyor musun sen bu konularla? Aslında kalp cerrahisi ve genel cerrahi arasında çok kararsız kalmıştım ama sonra babamın yolundan gittim. O yüzden ilgim var. Anladım. Başka bir şey yoksa çıkabilirsin.